Gracias por conectarte. Si este tipo de historias te engancha, no olvides seguirnos. Ahora sí, entremos en la zona 9. Desde pequeña, Lyra nunca tuvo miedo a desaparecer. Creció en las alturas oxidadas de Vértice Gris, una antigua colonia suspendida sobre las ruinas de lo que alguna vez fue Arizona. Ahí, el frío era ley y el dolor, rutina. No había consuelo ni abrigo, solo entrenamientos despiadados, huesos fracturados que nadie curaba, y silencio absoluto cuando la piel se abría por el castigo de la jornada. Cada eclipse, las mujeres mayores de la zona inspeccionaban a las niñas, buscando signos biológicos que confirmaran su utilidad como portadoras de vida. En Lyra, nunca encontraron nada. Solo repitieron el veredicto con una mezcla de lástima y desdén: débil. No sirve. No sostendrá legado alguno. Cuando alcanzó los 16 ciclos solares, una edad que en la zona 9 marcaba el encendido, y aún sin hijos, su propio guardián ancestral, Nervo, jefe del concilio técnico, le marcó la espalda con el sello de los inservibles. Fue durante una ceremonia vacía, como una farsa repetida. Una placa incandescente perforó su piel entre los omóplatos. Las risas de los demás fueron más crueles que la quemadura. Días después, Lyra despertó sola, empapada bajo una lluvia carmesí que la quemaba como si el cielo destilara veneno. Su cuerpo, cubierto de barro y heridas mal cerradas, no podía sostenerse. No lloró. Solo una frase flotaba en su mente, como una frecuencia antigua: sigue caminando, aunque nadie te espere. Sin rumbo, sus pies heridos pisaban tierra muerta. Clavó las uñas rotas en la arcilla negruzca. Cada paso era un duelo entre rendirse o resistir por inercia. Cuando sus piernas colapsaron, cayó entre raíces sintéticas que vibraban como tentáculos enterrados. Y entonces, emergió de la bruma, una silueta descomunal, un hombre vestido con restos de uniformes de guerra pasados. Llevaba una barba salvaje y unos ojos que te hacían mirar hacia otro lado. Nadie sabía su nombre, pero más tarde ella lo conocería como Drake. Drake no dijo nada. Solo se agachó y la cubrió con su cuerpo, bloqueando la lluvia tóxica como un escudo vivo. Sus manos, enormes y firmes, limpiaron el barro de su rostro con una suavidad que contrastaba con su figura. No vas a morir como escoria abandonada, murmuró. Lyra tembló al sentir una manta vieja y casi podrida cubrir su cuerpo. Quiso decirle que la dejara, que la enterrara ahí mismo. Pero de su boca seca solo escapó un sonido roto. Drake la cargó sin esfuerzo, sin una sola palabra sobre su destino. Cada paso de él sonaba en su pecho como un tambor de advertencia. Lyra escondió su rostro bajo la manta, avergonzada por su marca, pero él no la miró con pena ni deseo. La miró como si todavía tuviera valor. La llevó a un refugio improvisado en un viejo nodo industrial de reparación aérea, una mezcla entre trampa y vivienda, con placas corroídas y estructuras metálicas colapsadas. Allí la depositó sobre un lecho de pieles y lonas. Con movimientos precisos, le limpió las heridas con agua tibia, una rareza en esos territorios. Lyra no podía distinguir si estaba viva o si eso era una alucinación inducida por el dolor. Veía a Drake moverse, encendía un fuego de plasma, hervía líquidos extraños, regresaba a su lado una y otra vez, clavando los ojos en los suyos como si eso la mantuviera anclada a la realidad. Antes de que el sueño la arrastrara, levantó la mano y tocó su barba con dedos temblorosos. Murmuró algo en un idioma que solo recordaba de sueños viejos. Era una palabra rota. Un gracias, hecho pedazos. Drake tomó su mano y la besó, sin importarle que oliera a sangre, miedo y óxido. La última imagen que Lyra tuvo antes de caer fue él, cuchillo en mano, vigilando la única entrada de la estructura, como un centinela que no temía lo que entrara, ni lo que pudiera salir de ella. Cuando Lyra volvió a abrir los ojos, la luz naranja del amanecer se filtraba por las rendijas metálicas. El olor a carne cocinada y madera sintética encendida le hizo creer que aún soñaba. Pero no una mano cálida tocando su frente disipó la ilusión. Drake estaba ahí, sentado en el suelo, mirándola como si fuera algo que valía proteger. Al cruzar miradas, él sonrió. Una cicatriz le atravesaba la mejilla, haciéndole la sonrisa torcida. Creí que no lo lograrías, dijo con voz grave, como acero raspando concreto,
pero sus manos eran gentiles al apartarle el cabello seco de la frente. Lyra quiso hablar, contarle del castigo, del abandono, del fuego que marcaba su espalda. Pero solo lo miró. No tenía palabras, ni energía para buscarlas. Drake la ayudó a sentarse con una paciencia imposible en ese mundo. Le ofreció un cuenco humeante. El líquido tenía un sabor desconocido, como hierbas olvidadas y hogar. Las lágrimas cayeron sin que ella pudiera evitarlo. Cuando parte del caldo se le escurrió por la barbilla, él la limpió con el pulgar. Sin odio. Sin asco. Su dedo tocó la cicatriz de su espalda, y en ese instante, Drake no soltó su mano. Con los dedos ásperos le trazó la cicatriz de la espalda como si estuviera descifrando un códice oculto. No lo hizo con prisa. Era como si leyera un recuerdo que aún dolía. Esto te lo hicieron para romperte desde adentro, dijo, con una furia que apenas lograba contener. Era su derecho. Yo no servía, balbuceó Lyra, sin atreverse a mirarlo. Mentira, contestó él de inmediato. Te mintieron para mantenerte débil. Pero tú, sirves para todo lo que decidas ser. Para mí, eres exactamente lo que elijas. Algo colapsó dentro de ella. Un muro de años, construido ladrillo a ladrillo con odio hacia sí misma, se desmoronó. Lloró. Sin pedir permiso, sin vergüenza. Drake apoyó su frente en la de ella. Respiraban al mismo ritmo. Nada los unía por ley, ni por sangre, ni por ritual. Pero en ese momento estaban más unidos que cualquier pareja marcada por las reglas tribales de la Zona 9. No dijeron promesas. Solo hicieron lo que el momento pedía. Drake limpió su cuerpo con esmero. Lyra intentó cubrirse con los brazos. Su piel estaba escrita con golpes y cicatrices viejas, pero él no apartó la vista. Besó cada rincón dañado, cada vértice olvidado de su cuerpo. Y con cada beso, una cadena invisible se rompía. No le dijo que era bella. Le demostró que aún era digna. Esa noche, ella se quedó dormida arropada, con el estómago lleno y un latido nuevo en el pecho. Uno que parecía esperanza. Se acurrucó junto a Drake, con la cabeza sobre su pecho, escuchando el ritmo de ese corazón enorme que la había salvado sin pedir nada a cambio. Por primera vez en su vida, Lyra sintió que tenía un hogar. Rozó su mano con la de él, y él entrelazó los dedos. En su idioma natal, apenas audible, susurró. Ahora pertenezco a alguien que sabe amar. Los días pasaron como nunca antes, lentos, cálidos, llenos de aprendizaje. Lyra descubrió cómo encender fuego sin chispas, cómo usar hojas de rilca para limpiar heridas, cómo pronunciar palabras humanas con la torpeza de quien fue callada demasiado tiempo. Drake nunca se rió de ella. Cada vez que acertaba, sonreía. Esa sonrisa dolía más que cualquier cicatriz, dolía de tan verdadera. Pero la paz tenía un precio. Cada noche, Lyra lo escuchaba salir. Caminaba entre las sombras de los bosques muertos, los bordes de lo que antes fue Texas y ahora se llamaba Franja Este. Nunca decía por qué. A veces regresaba con cortes, otras con los nudillos rotos. Nunca explicaba. Una tarde, mientras preparaba un ungüento de savia caliente para una herida de él, escuchó un crujido. Instinto puro. Agarró el cuchillo de Drake, afilado como sus recuerdos, y lo sostuvo como su padre le enseñó antes de condenarla al desprecio. La puerta colapsó. Entró una figura delgada, casi un esqueleto animado. Llevaba una lanza hecha con huesos soldados, y sus ojos estaban podridos por alguna droga del páramo. Voz quebrada. Hambre de muerte. El círculo viene a reclamar lo que le pertenece. Lyra no tembló. Ni siquiera cuando él la llamó. Basura malnacida. La palabra le perforó el alma como una jeringa oxidada. Volvieron los recuerdos, el sello al rojo vivo, el silencio de las cuevas congeladas, los rostros que la abandonaron como si nunca hubiera existido. El invasor se acercó confiado, creyendo que aún tenía ante sí a la niña débil que dejaron morir. Pero Lyra ya no era eso. Dentro de ella resonaba la voz de Drake, tú decides quién eres. Saltó. El cuchillo penetró bajo la costilla del enemigo. Él aulló,
Retrocedió tambaleando, pero no cayó. Golpeó a Lyra con el dorso de la mano. Salió volando hacia el brasero, que le abrazó el costado. Su carne crujió, pero no soltó el arma. Rodó por el suelo y le enterró la hoja en el cuello. Sintió la sangre caliente estallarle en la cara, empaparla, entrarle a la boca. El cuerpo se sacudió, convulsionó. Luego se quedó quieto. Drake irrumpió segundos después. Se congeló al ver el cadáver y a Lyra de rodillas sobre él. No preguntó nada. Solo se arrodilló, le sostuvo la nuca con fuerza y la obligó a alzar la mirada. «Lo hiciste bien», susurró. Sus frentes se tocaron. Su aliento estaba cargado de orgullo y asombro. «Mejor de lo que yo habría hecho». Lyra quiso explicarse, disculparse, llorar. Solo salió un gemido ronco. Él la cayó con un mordisco. No de pasión, sino de triunfo. Como si besara su derecho a existir. Después, la limpió. Sin preguntas. Sin reproches. Quemaron el cuerpo juntos. No dijeron palabras. Solo miraron el fuego devorar el pasado. Cuando las llamas murieron, Drake le puso un arma nueva en las manos, un fusil de guerra antiguo, con grabados oxidados y el peso de muchas batallas. «Desde hoy», murmuró, «nadie te toca sin llevarse mis colmillos en la garganta». Y ella le creyó. Porque ya no era una desechada. Era la compañera de un hombre que se reía frente a los monstruos, y los hacía retroceder. Esa noche, entre brasas que crepitaban como lenguas de bestias saciadas, Lyra empuñó un arma de verdad por primera vez. La madera vieja del fusil vibraba con cada disparo, y en cada estruendo, algo dentro de ella reía. Una risa nueva, salvaje. Cada proyectil era más que plomo, era una promesa de que nunca más volvería a ser tocada sin consecuencias. Detrás de ella, Drake le sostenía la cintura con firmeza. No era un gesto posesivo, sino de anclaje. Le murmuraba verdades al oído. Esto recién empieza. Una tormenta descendió como si los cielos mismos quisieran arrancar la tierra de cuajo. Dentro del refugio oxidado, Lyra ajustaba la correa del arma contra su torso marcado. Ya no temblaba por miedo. Temblaba por hambre. Hambre de justicia. Hambre de mundo. Drake afilaba sus cuchillos, clavándolos uno a uno en las vigas carcomidas como si fueran cruces. «No podemos quedarnos», gruñó sin darse vuelta. «Si vuelven con refuerzos, este sitio será nuestra tumba». Lyra no preguntó. No había necesidad. Leía en los hombros tensos de él, en su aliento entrecortado, en sus ojos, la mirada del lobo que sabe que el cerco se cierra. Un crujido retumbó. Ramas. Pasos pesados. Ecos de huesos rotos. Drake levantó 2 dedos. A la pared. Lyra obedeció. Su espalda sudaba contra la lámina húmeda. Contuvo la respiración. Las voces llegaron mezcladas con risas podridas. Y entre ellas, una que la atravesó como un bisturí. Esa risa aguda, sarcástica, venenosa. Rack. Su hermano. Su juez. Su verdugo. El que la arrastró de rodillas frente al consejo del clan Hollow y la señaló como carne defectuosa. Lyra sintió algo hervirle desde el estómago. Pero no era culpa. Era rabia. Drake se giró. Sus rostros quedaron a centímetros. Su aliento mezclado. Sus ojos en la misma línea. «No hables», susurró él. «Dispara primero. Pregunta después». La entrada estalló. 2 sombras cubiertas en pieles y sangre seca irrumpieron en el refugio. Drake saltó sobre uno como un depredador. Lyra apuntó. Disparó. El otro cayó con el pecho hecho pedazos, sus órganos saliendo como engranajes sueltos. El segundo golpeó a Drake en la mandíbula. Lo mandó contra las brasas. Lyra gritó. Saltó. Golpeó al agresor con la culata del rifle. 1 vez. 2. 3. Hasta que la sangre le chorreó por el rostro. No paró. Ni siquiera cuando el cráneo se rompió como cerámica vieja.
Drake la sujetó por la cintura. Ya, Lyra. Está muerto. Ella jadeaba, el rostro cubierto de sangre y fuego. Su cuerpo vibraba de furia. Su lengua tenía el gusto metálico de la victoria. Y entonces un silbido cortó el aire. Una lanza perforó la pared y le rozó el hombro. Gritó. Drake la empujó al suelo, protegiéndola con su cuerpo. Maldita sabandija. Rugió una voz desde la oscuridad. Rack. Más viejo. Más flaco. Más cruel. Su voz rompía la tormenta como cuchillas afiladas. Lyra se levantó. El hombro sangraba. Pero sus pasos eran firmes. Caminó hacia la puerta. El rifle al frente. Traicionaste tu sangre, maldita, vociferó Rack. Vas a pagar por sembrar tu inmundicia en este lodo. Lyra se detuvo. Su cabello mojado le caía sobre los hombros marcados. Sintió a Drake detrás de ella. Su calor. Su fuerza. Su silencio. Su respaldo. No pariré tu asco, respondió. Firme. Como piedra. Disparó. La explosión iluminó el lodo. Rack cayó de rodillas. Luego boca abajo. Sin gloria. Sin nombre. Solo barro y silencio. Lyra bajó el arma. Respiró. La lluvia le limpiaba el cuerpo. No como agua. Como perdón. Como renacimiento. Drake la abrazó desde atrás. Sus manos sobre su vientre. Sus labios rozando su cuello. Ya no somos presas, dijo él con voz grave. Ahora empieza la cacería. Y Lyra supo, con certeza salvaje, que nadie volvería a atarla. Ni su clan. Ni sus heridas. Ni la muerte misma. Rack se hundía en el lodo, volviéndose parte de una tierra que nunca pedía explicaciones. Lyra lo observó en silencio. Respiraba una mezcla sagrada de humo, sangre y lluvia. A su lado, Drake inspeccionaba los cuerpos. Remataba a los que aún susurraban. Sin odio. Solo eficiencia. Cada corte era un mensaje, nunca más. Lyra lo observaba. Y con cada cuchillada, una punzada viva ardía en su pecho. No miedo. Gratitud. Deseo. Entero. Puro. Sus manos temblaban, pero no de debilidad. Temblaban por la certeza brutal de estar viva. De pertenecerle a este nuevo mundo. A este hombre salvaje que la había rescatado del barro no como basura, sino como algo sagrado. Drake volvió a entrar. La encontró sentada sobre el cadáver aún caliente de Rack. No parpadeaba. No lloraba. Miraba fijamente los ojos vacíos de su verdugo. Drake no dijo nada. Se arrodilló frente a ella. Le quitó el rifle con un gesto tan suave que parecía un roce de viento. No fue para dominarla. Fue para darle descanso. Ella no se resistió. Dejó que la desarmara. Dejó que la tocara la cara con sus pulgares, como si la limpiara de todo lo que ya no tenía que cargar. Drake le limpió el rostro con una tela oscura, retirando la sangre reseca que le marcaba los pómulos como cicatrices ceremoniales. Ya terminó, susurró, su boca apenas rozando la de Lyra. Esa línea muerta, se extinguió contigo. Ella quiso decir algo. Pedir perdón, pronunciar algún rito antiguo. Pero no le salió nada. Y no hizo falta. Drake no esperaba explicaciones. La abrazó contra su pecho. Lyra hundió el rostro en su camiseta empapada por la lluvia ácida que caía desde las nubes púrpuras. Temblaba. No por frío. Temblaba porque algo dentro de ella, esa capa de vergüenza, de fracaso impreso a fuego, se deshacía con cada latido del corazón que sentía golpearle la mejilla. Esto apesta a muerte, murmuró Drake, sus labios contra su oído. Si no nos movemos, los merodeadores olerán el hedor. Lyra alzó la cabeza. La voz ronca, pero firme. Entonces muévete. No voy detrás de ti. Voy contigo.
Drake sonrió. No fue una sonrisa dulce. Fue la mueca de un cazador que ya huele la siguiente cacería. La alzó de un tirón, como si fuera más ligera que su propia culpa. Lyra sintió que su columna se reforjaba con ese gesto. Que las cicatrices se acomodaban para contar otra historia. Antes de irse, Drake roció aceite sobre las paredes de la vieja estructura. Encendió una antorcha. El fuego tomó la cabaña como si supiera que allí algo había muerto, y algo nuevo había nacido. Lyra lo observó arder sin pestañear. Aquel lugar fue su tumba, y su útero. Donde dejó de ser esclava. Donde comenzó a ser fiera. Salieron bajo la lluvia. Llevaban lo justo, un rifle, dagas, carne curada, una manta gruesa, y una fe sin altares, la fe en que nadie más lo sometería. El bosque devoró sus pasos. Un enjambre de hojas, raíces venenosas y rumores de bestias. Cada paso de Lyra era una afirmación. Cada huella, una oración salvaje dedicada al único Dios que respetaba, el hombre que la enseñó a pelear y a amarse. Cuando la última chispa de la cabaña ardió, comprendió que no necesitaba paredes. Drake era su refugio. Su cuerpo marcado, su estandarte. La siguiente guerra no sería por sobrevivir. Sería por conquistar. Esa noche, bajo un árbol centenario del territorio abandonado de Nuevo Colorado, Drake la sostuvo entre los brazos. Besó cada cicatriz. Mordió sus marcas con la delicadeza de quien redime. Lyra lo tomó con todo, uñas, aliento, deseo. No como víctima. Como loba. Se amaron como dos bestias sin amo. Cada jadeo, una promesa. Que vengan mañana, susurraron entre respiraciones entrecortadas. Porque mañana, nosotros seremos la tormenta. El amanecer los encontró enredados, aún tibios por la furia compartida. Drake ya estaba despierto. Tenía la barba perlada de rocío y los ojos fijos en el horizonte. Lyra se sentó. Su cuerpo aún vibraba con el eco de la noche. Drake la rodeó por la cintura. Enterró el rostro en su cuello como si el viento pudiera arrebatársela. No huimos, murmuró. No, respondió ella, con la voz de una reina nacida del lodo. Empezamos a vivir. Le sostuvo el rostro entre las manos, obligándolo a verla. Ya no había sombra ni desesperación en sus ojos. Solo fuego. Fuego que ni la lluvia ni un clan podrido podrían apagar. Quiero tierra fértil, dijo con autoridad. Un río que limpie mis heridas. Fuego eterno. Hijos. No para ellos, para nosotros. Drake no contestó con palabras. La besó. Largo. Hondo. Como si imprimiera su promesa en la médula de sus huesos. Cuando se separaron, ya no eran una paria y un errante. Eran soberanos sin corona. Dueños de sí. Empacaron lo esencial, el viejo fusil, dagas forjadas con metal rescatado, una bolsa con carne curada que Lyra preparaba mientras Drake cazaba en las ruinas. Caminaron por rutas olvidadas. Cruzaron ríos helados. Rieron cuando ella tropezaba y él la alzaba como si fuera pluma y no guerrera. Las huellas del viejo mundo se desvanecieron tras ellos. Solo quedaron rumores. Que una bastarda impura reinaba entre bestias. Que un hombre sin miedo dormía junto a una loba domesticada solo por amor. Días después, encontraron un valle oculto, entre las montañas quebradas del antiguo norte de California. Un río ancho, ave sin nombre, niebla como velo sagrado. Lyra hundió las manos en la tierra húmeda y lloró. Drake se arrodilló detrás de ella. La envolvió con su cuerpo. Aquí construiremos algo, dijo con voz baja. No muros de piedra. Muros de voluntad. De pactos. Aquí, nadie volverá a tocarnos. Encendieron una hoguera. Rodearon el lecho con hojas y piedras. Sin miedo, sin urgencia. Se buscaron como dos seres que ya no necesitaban matar ni huir. Durante el placer, Lyra cerró los ojos. Vio árboles. Vio niños. Vio su piel marcada, no por castigo, sino por caricias salvajes.
Y supo que su vientre ya guardaba vida. No para una tribu enferma. Para ella. Para él. Para un linaje nuevo. Cuando todo se volvió quietud, Drake la cubrió con su brazo. Nadie te va a arrancar de mi lado, le murmuró. Y bajo un cielo limpio, en una tierra sin cadenas, dos exiliados fundaron un reino sin leyes ajenas. Un reino donde el amor era orden. Y la libertad, victoria eterna. La vida en el valle no era fácil, pero tampoco lo esperaban. No querían comodidad. Querían propósito. Lyra despertaba cada día con el olor del humo, el murmullo del río y el peso cálido de Drake a su lado. Habían levantado una estructura de madera viva, reforzada con metal oxidado rescatado de viejas caravanas abandonadas. No era una casa. Era una trinchera. Un santuario. Un útero fértil en tierra maldita. El primer ciclo lunar fue silencioso. Apenas hablaban. Sus voces no eran necesarias, sus cuerpos, sus gestos y sus miradas lo decían todo. Drake cazaba con lanzas, con trampas, con paciencia. Lyra aprendía a leer los vientos, a sembrar raíces curativas, a secar carne al sol, a purificar agua turbia con ceniza y carbón. Pero en las noches, cuando el mundo se deshacía en sombras y solo la hoguera los resguardaba del olvido, hablaban de futuro. ¿Y si llegan? Preguntó ella una noche, sin necesidad de aclarar a quién se refería. Los clanes. El círculo. Las bestias disfrazadas de sangre y ley. Entonces esta vez no retrocedemos, respondió Drake, afilando su hoja. Esta vez muerden hierro. Esta vez les mostramos que fundamos más que un hogar, fundamos una frontera. Lyra asintió. No había lugar para el miedo. Un día, encontró un espejo roto entre los restos de un dron caído. Se miró. Su rostro seguía cubierto de cicatrices. El sello del exilio aún le marcaba la espalda como un recordatorio, pero no se odiaba. Esa era la cara de una reina sin trono, sin permiso, pero con destino. Y una mañana, su cuerpo habló con claridad. Vida. El pulso de otro corazón vibraba dentro de ella. No sintió pánico. No pensó en fallar. No pensó en qué dirían, ni en cómo criar, ni en cuánto dolerá. Solo supo que, por fin, su vientre no era campo estéril sino semilla protegida por una tierra nueva. Drake, susurró mientras él afilaba una lanza junto al fuego. Estamos a punto de dejar de ser dos. Él la miró. No dijo nada al principio. Solo se arrodilló, colocó la cabeza en su vientre y cerró los ojos. Respiró. Lo sintió. La abrazó. La besó como si con su boca sellara un pacto eterno. Desde ese día, se convirtieron en arquitectos de su linaje. No buscaban seguir reglas antiguas. No nombrarían al hijo según tradiciones podridas. No repetirían estructuras que solo servían para esclavizar a las mujeres y encadenar a los hombres. No querían soldados. Querían humanos. Querían pequeños salvajes que supieran crear, resistir, defender y amar sin pedir permiso. Pero los ecos de su victoria aún retumbaban en zonas lejanas. El círculo nunca olvida. El nombre de Lyra, la bastarda que mató a su linaje y construyó algo sin su bendición, era susurrado con rabia. Y un día, los encontraron. Se acercaron como perros cobardes, justo antes del amanecer. 6 hombres, armados, cubiertos de símbolos tribales antiguos. Esperaban sorpresa. Esperaban encontrar a una mujer embarazada indefensa y a un vagabundo envejecido. Pero lo que hallaron fue otra cosa. Lyra los vio venir desde el risco. Ya no necesitaba escolta. Ya no era carga. Su cuerpo, aunque redondo por la vida que crecía en su interior, seguía erguido, firme, afilado como una lanza. Drake apareció desde los árboles, manchado de barro, oculto entre la niebla. Nadie escuchó su primer disparo. Uno cayó. Los otros 5 dudaron. Lyra caminó hacia ellos con el viejo fusil en mano, la mirada recta. Este es el último paso que dan, advirtió. Nadie vuelve a imponerme nada. Ni hoy. Ni mañana.
Uno se adelantó. Murió. El resto corrió. El bosque no perdona a los cobardes. Días después, colocaron sus armas frente al fuego. Las limpiaron en silencio. Lyra colocó su mano sobre su vientre. Que nazca sin cadenas, dijo. Y sin historia prestada, agregó Drake. Los meses pasaron. En el valle, florecieron plantas que nunca habían brotado antes. Aves nuevas anidaron cerca del río. El cielo, por primera vez en años, mostró estrellas limpias. El parto fue como una tormenta contenida. Lyra gritó como loba herida. Se dobló. Rasguñó la tierra. Masticó cuero para no romperse la lengua. Y cuando el cuerpo nuevo emergió, Drake lo sostuvo con manos firmes. No lloró de inmediato. Solo abrió los ojos. Lyra lo miró. Reconoció en su expresión algo antiguo, algo indomable. Bienvenido, susurró. Este mundo no es fácil. Pero será tuyo. Lo envolvieron en piel, lo alimentaron con leche y con canciones. Drake construyó una cuna con huesos tallados. Lyra colgó fragmentos de metal sobre su cabeza, móviles que atrapaban la luz. No hubo bautizo. No hubo nombre gritado al viento. Solo un susurro. Se llamará Caín. Una mezcla de guerra y raíz. Caín creció fuerte. Rápido. A los 3 años, ya sabía encender fuego. A los 5, tallaba lanzas. A los 6, preguntó. ¿Por qué no tenemos clan? Y Lyra se agachó hasta su altura. Porque los clanes matan para obedecer. Nosotros protegemos para amar. El niño asintió. No necesitó más. Drake le enseñó a rastrear. Lyra le enseñó a sanar. Le mostraron que llorar no era debilidad, que gritar era un derecho, que pelear por justicia era más importante que pelear por orgullo. Una noche, Caín vio la cicatriz en la espalda de su madre. La tocó. Preguntó qué era. Lyra respiró hondo. Fue una marca de esclavos. Pero la transformé en emblema. ¿Cómo? Sobreviví. Me levanté. Y le disparé al que la hizo. El niño sonrió. Yo también dispararé si tocan a alguien que amo. Drake lo levantó en brazos. Eso es todo lo que debes saber. El valle se volvió leyenda. Otros errantes, otros desterrados, comenzaron a llegar. No pedían techo. Pedían verdad. Y Lyra se las dio. No con discursos. Con ejemplo. Crearon un santuario para los que no encajaban en ningún mundo viejo. Para los que se negaban a arrodillarse. Años después, cuando Caín ya era un hombre y su lanza era temida incluso en las zonas interiores, Lyra lo miró mientras él tallaba un escudo. ¿Qué vas a grabar? Preguntó. Una loba con cicatrices. Y un rayo detrás, dijo él. Por ti. Por cómo volviste del lodo con los colmillos listos. Ella no respondió. Solo lo abrazó. Y supo que había ganado. Porque no había fundado un clan. Había fundado un legado. Porque no había parido por mandato. Había creado un mundo nuevo. Porque no había escapado de la muerte. La había mirado a los ojos, y había construido una vida justo encima de sus huesos. Ese fue su reino. Y nunca se inclinó ante nadie. Con los años, los mapas olvidaron el nombre del valle, pero quienes lo cruzaban lo llamaban el refugio del silencio fértil. No por ser pacífico, sino porque allí no había gritos de poder, ni rezos impuestos, ni órdenes huecas. Solo se hablaba cuando había algo que decir. Solo se peleaba cuando había algo que proteger. Lyra envejeció con la frente alta, las manos curtidas y la espalda recta. Sus cicatrices se volvieron suaves, no porque desaparecieran, sino porque ya no dolían. Eran historia viva, testimonio de lo que nadie pudo arrebatarle. Drake murió primero. No por guerra. No por traición. Solo cerró los ojos una tarde mientras el sol golpeaba las hojas del río. Lyra lo enterró bajo el árbol donde se amaron por primera vez.
Marcó su tumba con una lanza quebrada y un mechón de su barba. Descansa, lobo. El reino aún está de pie. Caín heredó las armas, pero también las ideas. El fuego. La ternura brutal de su madre. La calma feroz de su padre. Y así, generación tras generación, entre sangre, tierra y promesas, nació algo más fuerte que un imperio. Una estirpe salvaje. Un linaje sin cadenas. Un legado imposible de domesticar.